Oh, my first memories looking back, I would have to say it's like getting the Christmas presents under the tree and like kind of cracking them open to find out what it is before Christmas Day. Before? Yeah, kind of cheating, yeah, like making a little crack and opening it up and trying not to get caught. So I'd have to say that's what it was. Święta to robiliśmy polskie święta w domu i we Francji. Z rodzicami, z siostrą i tak dalej. To były naprawdę fajne czasy, bo to były czasy, gdzie dzwoniliśmy potem po kolacji do dziadków, do cioci i tak dalej. I always remember being around family and friends, always good food. As a kid, all you care about is the presents, so that's probably my first memories of Christmas. To był ten czas, tak jeden czas w roku, gdzie naprawdę byliśmy wszyscy razem przez dwa dni. W naszej małej Polsce domowej. I zawsze ten stół był zastawiony, pełen jedzenia, mnóstwo prezentów. Nie wiem, jak to rodzice, wujkowie, ciotki i dziadkowie robili, ale zawsze pod choinką było ich pełno. Wiesz co, jak byłem mały, to uwielbiałem prezenty. Teraz już jedyne co to czekam, byciem z rodzicami, z rodziną i na kolację czekam. Wolę dobre jedzenie niż prezenty, tak szczerze. It really is mostly about being around family and friends and like sharing those memories. Oh yeah, I'm still super excited. It just changed now. Instead of being, I'm more excited now to give the gifts, not so much receiving the gifts now. Now I'm more excited to give the gifts and see the smiles. Letting everybody know that you appreciate them and like how much they mean to you. Jest więcej pracy, mniej troszkę przyjemności przed samymi świętami, dużo rzeczy trzeba zorganizować tak, żeby właśnie spotkać się w tym większym gronie. 12 tych, jak się mówi, potraw, no 12 potraw ma być, czekanie pierwszej gwiazdki, żeby zaczynać całe to święto robić. I mean, everybody's got to have a Christmas tree in their house, I think is one of the biggest. Decorating the Christmas tree, putting all the ornaments on it, hanging up lights outside of your house. Wiadomo, że potrawy, wiadomo, że oczekiwanie na pierwszą gwiazdkę, oczekiwanie na świętego Mikołaja, który oczywiście przychodzi zawsze po pierwszej gwiazdce. So when I was younger, we used to, like, my mom used to give everybody like 20 bucks, and it's like, you know, okay, so I would have to go get a gift for my brother, and you get like a person that you go, we all go to the mall like before Christmas, and everyone gets a certain gift for each person, and me and my brother used to always get each other like cinnamon rolls, like food. Mama grała zawsze na pianiny, na fortepianie i cała reszta śpiewała. Klejenie pierogów z mamą, takie różne takie małe rzeczy, które są naprawdę, które mają taki specjalny smak, i to myślę, że każdy, co miał szczęście obchodzić święta z rodziną i z bliskimi, to tak docenia bardzo. Shit, I don't know, probably the Mariah Carey one. that's the classic one. Chwała na wysokości. No, to jest ta kolenda. I would have to say, I mean, probably All I Want for Christmas. No, barszczyk, to jest mój faworyt. Yeah, just probably my mom's crepes on Christmas morning. Are you going to try any Polish dishes? I'm gonna have to, yeah. I don't know, I need some recommendations where to go. Barsz i łóżka, to jest najważniejsze. To jest dla mnie main event tego wieczoru. I wiadomo, i ryba. Oh man. We do this thing that's called like macaroni pie. Uh-huh. Yeah, so that's been one of my favorite dishes, or like a broccoli casserole, a casserole. So I like that too. Wesołych świąt, dużo fajnych prezentów, dobrej ryby, barszczu dobrego. I just wish everyone has a Merry Christmas, and you know, everyone's safe and shows love, and everyone feels loved on Christmas. Dużo kibicowania nam, bo potrzebujemy tego. You know, I also wish for our fans that we can give you guys something to cheer about in these next couple games and some wins. Odwiedzin na kosynierce, dużo uśmiechów, bo to też jest bardzo ważne. As many wins as possible, let's make it to the playoffs, let's play hard, give the fans a good show and give the city something to be proud of.